aunque no soy convidado. Pero en mi pago un asado no es de nadie y es de todos. Yo voy a cantar en mi modo después que haya churrasqueado. No tengo Dios para pedir cuartidada en esta ocasión, ni puedo pedir perdón si en todavía no he faltado. Veré cuando haya acabado, pero esa es otra cuestión. Yo sé que muchos dirán que peco de atrevimiento si largo mi pensamiento para el rumbo que ya elegí. Pero siempre he sido así, galopeador contra el viento. Eso lo llevo en la sangre de mi tatarabuelo. Gente de pata en el suelo fueron mis antepasados. Criollos de cuatro provincias y con indios misturados. Mi abuelo fue carretero, mi tata fue domador. Nunca se buscó doctor, pues se curaban con yuyos o escuchando los murmullos de un estilo de mi flor. Mi tata fue sabedor por lo mucho que ha rodado, y después que había cantado, destemplaba cuarta y prima y le echaba un poncho encima para que no hable demasiado. Como buen francho paisano, nunca faltó una encordada, como esa que parece nada, pero que son sonadoras, según el canto y la hora que daba el alma sobada. La sangre tiene razones que hacen engordar las venas. Pena sobre pena y pena hace que uno pegue el grito. La arena es un puñadito, pero hay montañas de arena. No sé si mi canto es lindo o si saldrá medio triste. Nunca fui zorzal ni existe plumaje más ordinario. Yo soy pájaro corsario que no conoce el alpiste. Vuelo porque no me arrastro, que al arrastrarse es la ruina. Anido en árbol de espinas, lo mismo que en cordillera, sin escuchar las onceras de lo que vuela lo gallina. Sin querer vivo advertido, pa' no pisar el palito. Hay pájaros que solitos se entrampan por presumidos. Aunque mucho he padecido, no me engrilla la prudencia. Es una falsa experiencia vivir temblándole a todo. Cada cual tiene su modo, la rebelión es mi esencia. Yo soy de los del montón, no soy flor de invernadero. Soy como el trébol pampero, crezco sin hacer barullo. Me aprieto contra los suyos y así lo aguanto al pampero. Acostumbrado a las sierras, yo nunca sé marear. Y si me siento a lavar, me voy yendo despacito. Pero aquel que es compadrito, paga para hacerse comprar. Si alguien me dice señor, agradezco el homenaje. Mas soy gaucho entre el gauchaje y no soy nada entre los sangres. Y son para mí los agravios que le hagan al paisanaje. La vanidad es suyo malo, que envenena toda huerta. Es preciso estar alerta, manejando el asador, pero no falte el varón que la rega hasta en su puerta. El trabajo es cosa buena, es lo mejor de la vida.
pero la vida es perdida, trabajando en campo ajeno. Algunos trabajan de trueno y es para otras la llovida. Trabajé en una cantera de piedritas de afilar. 40 sabían pagar por cada piedra pulida y era 6 pesos vendidas en eso de negociar. Apenas el sol salía ya andaba los martillas. Y entre dos a los abrazos con los tamaños piedrones y por esos mordejones las manos hechas pedas. Otra vez fui panadero, hachero en un quebrachal. He cargado bloques de sal y también he pelado canas. Y un puñado de otras hazañas para mi bien o para mi mal. Buscando de desaznarme, fui pinche de escribanía. La letra chiquita hacía para no malgastarse ya. Y era también apretado el sueldo que recibía. Cansado de tantas miserias, me largué para tu mal. La pacha, aliso y arrayana y hacha con los arlos rojos. Por 2.50 era robo para que uno tenga ese afán. Sin estar fijo en un lado, a todo labor le hacía. Y así sucedió que un día que andaba de venteveo, me topé con un arreo que en de Salta venía. Me picó ganas de andar y apalabré al capataz. Y así de golpe nomás el hombre me preguntó, ¿tiene mula? ¿Cómo no? Le dije, y hambre de más. A la semana de aquella, repechaba cordilleras, faldas, cuestas y laderas, siempre para el lado del poniente, bebiendo agua de vertiente y aguantando la soledad. Tal vez otro habrá rodado tanto como el rodado. Y le juro, créamelo, que he visto tanta pobreza que yo pensé con tristeza, Dios por aquí no pasó. Se nos despeñó una vaca, causa de la cerrazón, y nos pilló la oración cuereando y haciendo asado. Que desde ese día, cuñado, se me gastó mi favor.